Fille de Kanti. Ouais, moin. Sir. Oui, oui. Èske zot, zot i oi amoin ? I oi amoin, i oi amoin bien. Toultan kan mi fé in vidéo, la plipar di tan mi film in kari, mé mi film pa mon tèt. Donk, ma mont avèk mon tèt. Bin, sé in pé de feuilleton, sé vré osi, in. Alor, la, mi sort, mi fé in ti vidéo pou, parske sé tan-si, konm zot i koné, lay i kout shèr. É néna in vandèr, in vandèr, sé pa in ti vandèr, in. Sé in gro vandèr, sé kèlkin ki tien in magazin de fruits et légumes. Li la ésplik amoin koman i fonksionn le pri de lay sur le marché au final avèk in klian. Donk, li la di amoin, kan i vann laba la, la plipar di tan, na bonpé sa kontredi sa, mé an fin de kont, la plipar di tan, lé konmsa, in. An fin de kont, kan i vann le produi, le produi i kout bon marshé, li. Atann, mé koi, in ti kou, ma, ouais, parske i fé dézord. Alé, alé, asiz. Ba ouais, ékout. Alor, le produi de baz, li kout bon marshé, li. Ouais, le lay zot i ashté, i kout shèr an se moman-la, li kout bon marshé, li. Li kout le mèm pri ke le lay dan le tan zot té pèy bon marshé. Mé solman, le problèm de tousa, sé le vandèr. Ouais, le vandèr, kan li ashèt la, anfin, lé pa le vandèr ankor, in. Le vandèr, li, li lès ali antréné dan le mouvman par rapor a la tine. Ouais. Pa tout vandèr parèy, mé la plipar, i fonksionn konmsa, ouais. Ou koné, kan i di, vann in afèr 5 éro, i di, i trap 100 éro, i donn aou, sa pa krash dési, koi. Ou vann out produi, ou sa gingn plis larzan. Sé normal, sa, tout demoun lé konmsa, sa. Mé an fin de kont, la, li la ésplik amoin ke le lay de baz, li kout, an se moman, mèm an se moman, li kout bon marshé. Mé néna le vandèr, li ariv, li vann an gro, li. Ah, li sa pa vann dé tèt lay. Li vann an gro, li vann an kès, li néna plizièr kès, oubien laba, kan i ashèt laba, i ashèt an konténèr. Koné, le kréol, kan li sa ashèt laba an gro la, li sa pa di laba, le péi pov, koné, sak lé mal péyé, bann afèr konmsa, vann, ashté shèr, parske va ogmant le pri. Ouais, li va pèrd dan laksion, in, parske banna va ogmanté apré, in, é kouyon osi, li. Ouais, donk, li fera pa se konri-la. Mé dan laksion, kan li sa ashté la, ouais, lashtèr ki ashèt an gro pou revann apré la, bin, li sava laba, an fin de kont, sé bann ashtèr, ant ashtèr é ashtèr, an fin de kont. Ouais, kan li ariv konmsa, li di, bin, ékout, ti kok, bin, ou vann out lay tèl pri, ébin, li bon, li ashèt, donn amoin dé, troi kès. Par kont, lot a koté la, sa pa di kouyon, mé ouais, lot a koté la, sak la tann an ti banou antretan la, bin, li va di konmsa, ah non, in, mi pran le bann kès. Par kont, mi pèy aou pli shèr, moin, sa donn amoin. Parske moin, mi pèy pli shèr. Moin, mi donn aou plis, moin. Bin, lot laba, li va di, ah, té, mi té gingn sa pou tèl pri, ou dékone, ou. Ouais, la, mi oblizé pèy pli shèr. Bin, koné, li lé la, li fine ariv la, li fine déplasé, koné, li fine fé la rout pou trap sa, sé pa sa, in pièz pou sa laba. Bin, oubien, fé, oubien dan in not péi, bin, kosa li fé, li, sa pa pèrd son larzan, ou konpran, larzan déplasman déza. Ke se soi isi ou in not péi. Bin, li va di konmsa, ah, bin, mi amèt dési, moin, li anshèr. Ouais, fur é a mezir, le pri i mont. Donk, vi ke le pri i mont, bin, li, le vandèr la, li retrouv ali sur le marshé, soi pou revann sa an gro pou bann vandèr isi, pou, konmsa, parske na bonpé i ashèt isi. Anfin, li lé in intèrmédièr, li. Soi li intèrmédièr, soi li ashèt in stok. Konm bann vandèr i ashèt, i fini konténèr zoignon la. Soi zot i ashèt in stok pou vann dé, troi zafèr an détay, mé la plipar di tan, le gro marshé dan zot min. Ouais. Mé dan laksion la, bin, li vann shèr. Ouais. Sé nou, kisa i pèy sa ? A la fin, a la fin, sé touzour nou va pèy shèr. É mi té koné in vandèr, in. Mi té koné in vandèr, sé le gars, sa vé dir égzaktoman son fonksion i lé, parske mi sa pibliy sa sur Facebook, koi. An fin de kont, le gars la, li travay a Carrefour, mi dira pa kèl Carrefour, mé, bon, apré Carrefour va démanti, in, mé moin, mi m'en fou. Moin, mi di la vérité. Bin, sé pa pou anfons le gars, in, mé le gars, li la di amoin, ma domann ali in foi, poukoi bann produi i kout shèr konmsa ? Li la di amoin, ékout, néna in not rézon osi, néna se koté, sak mi sort ésplik azot la, banna i ogmant lé pri pou gingn pou zot, konmsa zot i gingn vann, zot i gingn larzan. Oué, konmsa, sé zot i gingn larzan, o final. Soi, mé li la di amoin sirtou, par égzanp, le pri Carrefour, li la di, lé normal, zot i gard le pri o, oubien i kontinié ogmanté. Ou koné poukoi ? Parske zot, zot la, bann moun konm moin, oubien bann moun konm tou piblik, in, sak i ashèt a Carrefour, i kontinié ashté. La di, i sifi, lé sinp, si i vé le pri i bès, fo ne pa ashté ditou. Pa ashté parske i kout 0,80, mi donn in égzanp konm 0,80, ma vi sé in piblikasion bonèr la. Pa parske i kout in ti pri, i fo ashté, in, parske, oué, dan l'Action, si ou kalkil le pri o kilo, konbien i revien, bon, ou fé in ti bou bien for, in, mé bien trapé konm i fo. Zot i fé arnak azot an fin de kont. Donk apré, bin, domoun va di konmsa, oué, mé lé pa oblizé ashté. Bin, zistoman, la di, la sèl solision pou ke le pri i bès, i fo ke zot i arèt ashté. Konmsa, le pri, nafèr, lé sinp, lé pa konpliké, lé pa difisil a konprann. Le vandèr la, li la ashté la, li vé pa bès le pri, li. Pran légzanp si létshi. Létshi la, apépré in lané, tout létshi la, le pri la rès o. Domoun la pa tro ashté. Le pri tro shèr. Kosa la fé ? Tout létshi la gaté. Bin, le moun la, sak li avé létshi la, bin, li la pèrd tout larzan. Konpran ? Donk, lay, lé parèy. Donk, le vandèr la, li ésplik amoin, lé konmsa. Lé konmsa, si domoun i ashèt pa, mé par kont, i fo ke in maksimom domoun i ashèt pa. Parske si néna 50 % domoun i ashté, 50 % i ashèt pa, i zoué le jeu, i ashèt pa, bin, le magazin i fout, in, i sa ratrap sa, sé in not afèr. Li tir 20 santim dési le produi la, li azout 40 ayèr, in. Donk, ou la ni ashté, ou la fine déplasé, ou ni té la, la plipar di tan. É na domoun i fé sa. Ah, ma fine ashté la té, ma fé la ke, an plis, na koronaviris, in, patati, na mèt sa dedan, in. É té, la fo atann, mèm si lavé poin. Oué, oparavan. Mi ashté la, té, mi sa ashèt, moin, té, le pri mon lésans, té, oué. Na in pé i di konmsa, ah, mi sa ashèt ayèr, moin, mi sa ashèt volay la. Mi sa ashèt zoignon lot koté, parske ma vi promosion. Lot koté, promosion. Lot koté, promosion. Kan ma fé lantretien pou rouv lantrepriz la, li ésplik anou an détay sé koi le promosion. Le promosion, ou fé kroir domoun ke le pri lé ba, mé an fin de kont, ou vann pli shèr. Ou zoué si le pri, si le santim. Oué, bann moun i tonm dedan a tou lé kou. Voilà. Mé apré, amoin, mi yèm pa fé promosion. Tout domoun i koné kan mi fé bann produi la. Si mi fé in promosion, mi fé vréman in promosion, moin. Si le forfé, par égzanp, lé a 1000 éro, ma di ali, mi fé a 750 la, mi ésplik ali poukoué mi fé sa, parske ma la poin loko an vil, ma la poin loko pou fé pèy, pou mèt dan le kontra mariaz, bann afèr konmsa. Donk, mi pé pèrmèt amoin de vann tout mon bann produi, mon bann forfé moin shèr. Bon, la, mi lé pa la pou fé la pib la dsi, mé lé in pé konmsa, oué. Donk, promo, fo pa sort dési, parske promo, sé zis, promo, i vé dir fo fé la piblisité de se produi la. Lé zis la piblisité, i vant le produi. I vé pa dir ke i bès le pri. Parske mi pran légzanp, par égzanp, sé in bokal Nutella. Le bokal Nutella, i vann le bokal Nutella tan, le bokal normal. I fé promosion dési le ti bokal, oué, sé le vèr la. Parske i ashèt é rékipèr le vèr apré la. I fé promosion si lot. Ah, ou ashèt lot, oh, parske lé moin shèr, parske le pri lé ékri an gro. Oué, kan lé ékri an rouz si fon zone. Sa lé fé èksprè, sa, tout lé kalkilé. An fin de kont, kan zot i kroi, zot i ashèt promosion moin shèr, gard le pri o kilo oubien le pri di lit, oué. Zot i fé rant ba zot. Oué. Prèsk tout bann produi lé konmsa. É zordi, nou la fine dan in sistèm, bin, i di fo évèy bann moun, parske bann moun i dor, révèy azot, bin, konbien moun fine di révèy azot. Oué. Mé apré, dési Facebook, nou partaz le bann mésaz, le bann vidéo, nou partaz in tralé zafèr, mé an privé. An privé, i vé dir si Messenger, oué, an PV. Mé le trik la, sé ke nou partaz ant nout kamarad. Nout kamarad, li koné déza sa. Li koné déza tout sa la. Parske le bann kamarad, sé le bann zami si Facebook, sé bann moun lé déza évéyé. Oué. Apré, ou sa shèrsh a évèy in moun ke lé déza évéyé ? Bin non. Apré la, sé pou sa i fo arèt partaz tout bann vidéo si koronaviris, pétèt avèk léta, tout sa la, oué. Bon, sé in ti parantèz, in. Revenons sur le produi la, le lay la. Le solision ke ma trouvé, ma pans a marmay la, la di fo arèt ashté. Bin, le méyèr solision. Parske parfoi, kom i ékri la, in tèks la, domoun i lir pa tro, i fé pa tro in kont ansanm. Parfoi, i fé in kont avèk in tèks, na in fon zone, in fon rouz dèrièr. Oué. É donk, lé ékri, anfin, sa, voilà, sa i intérès. Parfoi, bin, na bann moun, sé bann vidéo i intérès azot. Oué, donk, marmay, oué, La Rényon la, alon èt in fors a La Rényon. Nou, sé pa pou antèr lézot, in. Sé pou ke nou tout, nou gingn gingn koz. Oué, nou tout, nou tout, sé ki nou tout ? Sé bann moun i itiliz, i manz, sé le bann péyèr. Oué, nou, la plipar di tan, sé ki ? Sé tout le bann moun i ashèt, lé péyèr. Oué, banna osi péyèr, in, sé kan in pé pli o, mé banna na rien a fout parske nana larzan. In ? Donk, dan laksion la, sak ma trouvé, sé alon arèt ashté le lay. Pou linstan, in, ma pa di azot, oué, na fé, na in pé sa di, oué, té rougay sosis, na fé, koman fé in kari, koman sa fé mon grin, parske mi mèt lay la. Oui, oui, lé vré. Mé solman, sak nana in pé lay dan konzélatèr, li va krazé, li va mèt dan in bokal, épi li va trap in ti pé, ti pé, ti pé, li va azouté. Mé lé parèy, lé pa le mèm gou, in, konpran. Donk la, ma, aswar, mi sa fé in meni, fé mont azot, in ti meni, ma fé vit fé konmsa, parske amoin, mi èm fé vit fé, koné, dèrnié minit, mèt sa, mèt sa, mèt sa dedan. Donk, dan laksion la, mi va fé mont azot sé koi mi va fé kui, konmsa pou fé mont bann moun lé pa oblizé manz lay. Oué, alon arèt ashté lay la pandan in sèrtin tan, parske nana in pé ma vi la, la i oi rienk sa mèm la. Sé le makèr, makèr, mi sé pa koi, si Facebook la. Oué, na rienk domoun i vann lay, koman la, i plish lay. I plish ali, i mèt dan sashé, i vann aou sa. Pou fé arnak aou a tou lé kou, rogard, kan, domann ali konbien kilo li vann aou la. Li di, a, pou li, li va di, li vann in sashé, i kout tan. Oué. Mé mèm dan laksion, si lé pa 15 euro, i revien, fé, i revien, mi sé pa, 9 euro, nana, ésplik amoin la. Bin, marshé vré, sé le pri 9 euro kilo lay, koi. Dabitid, mi sé pa le pri la, oué. Amoin, mi koné toultan, kan domoun i vé, i di, a, kan lé 4 euro, kan lé 4 euro 50, fo moin ashté lay. Non, sa pa lès ont ba nou. Oué, sé le kou di promosion. Oué. I mèt 15 euro, moin i fé péyé, oué. Konmsa, é apré, banna i mèt 9 euro. Ou ashèt ou, moin shèr. Non, an fin de kont, ou fé in ti bo parske ou pèy pli shèr ke 4 euro 50. Ou la konpri laksion la ? Donk la, sak ma fé aswar la, ma fine komans préparé. Ma pran in poiro. Domoun va di konmsa, oué, mé lé shèr. Non, lé pa shèr. Ma fé mon montaz, mi vé ésplik azot in afèr. Lé pa parske ou ashté dé, olié d'ashté 1 kilo, ou ashté dé, ke ou la pèy moin shèr. Oui, ou la pèy moin shèr parske ou la ashté dé. Mé le pri di kilo, ou la pèy shèr. Mèm la, lé dé, ou la pèy shèr par rapor le pri de son kilo. Oué. Mé moin la, moin, koné kosa ma fé, ma pran in poivron. Pran in poivron, in. La, aswar, mi fé ke manzé, moin, pou mon madam, dé pèrsone adilt, pou son ti fi, 5 an, é nout ti fi, na 1 an 4 moi. 1 an édmi, 1 an édmi. Pourtan mi di 4 moi, moin. Alor, 1 an édmi, marmay i grandi tèlman vit. Sa fé nana kat boush i manz, in. Zot va dir, moin, lé pa mèm kantité. Oui, mèm, pa mèm kantité, mé sé in poivron. Ma aranz in poivron an karé, an ti karé. Apré, ma la pran sink zèf. Oué. In èf par pèrsone, mé solman, ma di, bon, alé, mèt in an plis pou la kantité, in. Pran sink zèf. Ma pran in zoignon. In zoignon pa tro gro, in. Sa lé pli pti ke le zoignon, le bèl zoignon la sorti dèrnié kou kan té kout shèr la. Sa sé in zoignon normal, in. In zoignon normal. Apré in zoignon normal, ma la ashé pa fin, mé ma la ashé asé gro konmsa, é de fason li lé konm le poivron, oué. Konmsa i fé bon ti karé an gran kantité. Ma la mèt de luil, pa tro d'luil, biensir. Ma la revenir le poivron ansanm lé zoignon. Apré, dèrnié minit, lé sink zèf la, ma bat an omlèt, ma larg dedan, ma fé brouyé. Voilà pou le trik brouyé. Bien joué. Oh, sé pa mon problèm sa, ouais, dan la vidéo. Alor, fo poulé. Demoun i di, ouais, mé fo ashté volay la, koman fo fé, nana, sesi, sela, la kuis volay la, pétèt kout shèr, pétèt. Si zot i vé pran la kuis volay, zot i pran la kuis volay. Sak i manz pa la kuis volay, i pran blan poulé, pran blan poulé. Sak i manz pa la po, zot i pran blan poulé. Zot i pran sak zot i vé. Poulé, dinn, zot i pran, mi sé pa koi. Moin, ma pran blan poulé. É ma sra pa zot mantèr. Mi koz bien kréol, moin. Fé in vidéo an kréol. Désolé pour les personnes qui parlent, j'ai pas fait en français parce que c'est pour les gens de La Réunion. Alor, ma pri blan poulé. Ou oi le pri la ? 11 éro. 11 éro 26. Néna sis dedan. Défi, in ? Bon, nou fé défi la. Apré sa, fo pa tro fé in kont, sa, ou koné. Pri ba, sa la, i mèt ésprè pou éséy apat demoun. Mé moin, mi fé pa in kont avèk sa la, moin. Ma pran blan poulé. Blan poulé, ousa lé ékri sa dedan ? Na in plas ma vi sa. Atann, ma gard in kou, ouais, foi sis. Poulé zone sa, in ? Poulé zone. Poulé zone, normalman, i kout pli shèr, non ? Poulé blan, sé poulé dolo. Alor, na 11 éro, zot va dir amoin, té, 11 éro in plakèt, té, blan poulé. Ouais, mé admettons le 11 éro la. Ouais, 11 éro in bout. Arèt fé dézord, silvouplé. Dalia, amenn ali dan la shanm zoué la. Kalm in pé, parske sinon li fé tro dézord, konpran pi rien avèk sa. Alor, 11 éro la, lé shèr. Zot lé sir lé shèr ? Konbien zot i pèy in repa an vil, zot ? 5 éro, 5 éro 50, in ? 11 la, admettons, i kout 12, alon ogmant le pri. Parske zot i di lé shèr, alon ogmant le pri. Mé mèt ali 12, koné poukosa mèt ali 12 ? Parske pou moin kalkilé, lé pli fasil. 12, néna sis dedan, konbien i revien ? Ouais ? Konbien ? Revien pa shèr. Ouais ? Bin oui, i revien pa shèr. I revien pa le pri, moin la ogmanté. I revien azot 2 éro, non ? 2 éro, sa mèm, non ? 2 foi 6, 12. 2 foi, é konmsi 2 éro in morso. In ? In kalkil fasil. 2 foi 6, 12. I revien 2 éro in morso. I revien, donk, i vé dir, in repa, i kout 5 éro 50, non ? Ok. La, i revien 2 éro in morso. Le morso, lé la. Gingn film tèr la, oui. Ma pran in morso, ma koupé. Film tèr la. Tèr la. Odsi, odsi, odsi. Voilà. Sa, sé in morso ma koupé. Voilà. Ma la pran in morso dedan, in dé sis morso, é ma la ashé an ti morso. É sa, nou va fé frit ali. Mi fé frit ali avèk in kuiyèr a soup d'luil, pou ne pa mèt de luil, parske fini mèt de luil dan lé zèf. Épi, dan laksion, atann, vérifié in ti nafèr, parske parfoi, i anrozis pa. Ouais, i anrozis. Top sa. Ouais, parske défoi, moin, mi klik dési, i anrozis pa, ma atann kozé, apré, mi rann amoin kont, ma pa anrozistré. Bon, dan laksion, nou va fé frit ali. Voilà, la, mi sa fé frit ali. Dan tout sa la, ouais, i ranpli kanmèm in pla, in. La, néna in épésèr de 2 santimèt. I ranpli kanmèm. Mé mi sa fé frit ali. Sa fé frit ali pou azout dedan. Bon, sé pa monté, in. Zafèr i koul pa, in. Apré luil, in. Bon, si néna in pé d'moun va dir konmsa, mi la déza razout de luil. Voilà, in kuiyèr a soup. La, asé sa, pa bezoin mèt bonpé, pa bezoin vid in paké, néna in pé d'moun i mèt bonpé d'luil, i èm sa, ouais. Apré de luil, i rès dan marmit, apré i zèt. Kan ou fé dan laksion, ou la mèt de luil pou rien. Bon, apré, shakinn i fé konm li vé, in. Shakinn i, mé pran pa responsabilité zot santé, in. Donk, voilà, pé d'luil, lé méyèr. Fé pa la pub pou le boutèy de luil, pran zot, pran le luil zot i vé. Donk, alé, Mi va fé frit ali, é mi va pa fé an mèm tan parske sa va pran bonpé d'tan. É kom mi fé pa in montaz la apré, sa va pran bonpé d'tan. Le trik, mi sa fé revnir ali. Fé revnir ali avèk koi ? Le blan d'poulé koupé an morso, mi fé revnir ali avèk luil, in ti pé de tin vèr, in, fout in pé le tin vèr dedan, zis pou le gou, asézoné in ti pé. In ti pé de miskad, parske sa i fé bès tansion, in, mi èm mèt sa toultan. Fé bès in ti pé tansion. É sé dèrnié tan, ma lavé pa mèt, sé pou sa tansion la monté osi. É apré, bon, zot i asézone kom zot i vé, in, le blan d'poulé, oubien le viann ke zot i vé. Apré, i azout dedan. Donk, sé 2 euro. Ma la razout dedan sink zèf, in poivron, in zoignon, plis in blan de 2 euro. Blan d'poulé, i kout shèr normalman sa. Vo mié ashté poulé la kuizine. Anfin, non. Fé zot i pran sak zot i vé. La, mi fé mont azot in produi i kout shèr, é ke la, normalman, i kout shèr. É tout kont fé, i revien. Parske na bonpé i èm pa pran sa, i pas a koté. Zot i anvi manzé, mé zot i pas a koté, donk, parske i kout shèr. Voilà. Mé an fin d'kont, i kout pa shèr. Voilà, la, le plakèt, 11 euro é kèk, ma la ogmanté, ma la éstim ali a 12 euro, li revien 2 euro in morso. Bin, 2 euro in morso la, kan mi mélanz sa ladan, é mi sépar sa pou moin, ansanm le tantine plis marmay la, bin, li revien pa 2 euro, li revien moin shèr ankor. Voilà. Donk, i vé dir, zot ri, plis zot légim, plis zot poulé, plis lé zèf, plis luil, ti pé kantité i mèt dedan. Kan zot i kalkil, an fin d'kont, avèk le poulé, tousala, i revien azot moin shèr. Moin, sak la plipar di tan mi fé, mi trap zoignon, zoignon vèr, la ma koup an gro, parske mi èm bien kan i mash, i trouv le gou. Voilà. Apré, shakinn i koup koman li vé. Donk, mi trap in pé zoignon vèr, mi alarg si le pla, kan ou fé le ti foto lé zoli apré. Mé sé sirtou pa ke pou rann le foto zoli. I fo manzé osi, sa pa triyé, zété. Donk, mi mèt sa dsi, i pèrmèt amoin de manz in ot afèr vèr fré. Pou i gingn ankor in pé d'gou. Mé bonpé d'moun va dir konmsa, « Oué, mé zoignon vèr, la prèv toultan, fé konm moin, ashèt dé paké. » Kout azot 3 euro, tro shèr ? Mé non, i kout pa tro shèr, parske si zot diviz a plizièr pèrsone a shak foi, bin, i revien pa shèr ditou. Oué, gro poigné, 1,50 euro in paké, mé ladan, na dé paké ladan. Oué, dan in barkèt. Bin, dé paké zoignon, i fé amoin 3 euro ladan. É sa, plizièr foi mi sèrv sa. Oué. A shak repa la, kan mi diviz ali la, li revien pa bonpé. Parske kan ou ashèt in paké zoignon, ou di lé shèr la, in paké zoignon vèr la, li lé pa tro shèr. Ou koné poukoi ? Parske ou oi, kan ou sa pa manz in paké zoignon in sèl kou, sa pa manz 3 euro in sèl kou. Konpran ? La, ou ni. Alé zoué. Non, ou sa pa manz in paké zoignon, ou sa pa manz 1,50 euro, la, sa pa manz dé paké zoignon, i fé 3 euro d'in kou la, ou tousèl. Konbien i revien aou le barkèt la, si ou fé in barkèt ? Non, sa pa mèt dan barkèt, na in pé va zoué si le mo, ou koné, na bann, touzour bann moun pou anmèrdé. Non, bin, nou manz dan zasièt, moin pa barkèt sa. Si, bin, si ou na in barkèt, mèt dedan, kalkil in kou konbien i revien. I revien aou pa shèr, i revien aou moin shèr. Donk, sé tan si, lé pa le konfinman dan tousa, i fé shèr in pé d'moun, tu vois. La, bonpé d'moun la pèr, banna i itiliz la pèr pou éséy mèt tout. Moin, dan laksion, sak mi kroi, sé ke banna la trouv in bon téknik. La vi, tantanshman té sa pété la, le pèp té sa révolté dan le monn. Mé lété in bon sistèm pou fé rant tout demoun zot kaz. Konmsa, zot i fèrm zot boush. Apré, i di, oué, i fo vaksiné. Konmsa, oué, le pis la, i doi mèt tout demoun la. Donk, profit pa gingn mèt. Voilà. Donk, dan laksion, le repa, voilà, fine sho. Ma lès sho ésprè. Tantine dèrièr, i fé, i shof laba. Koz in pé, koman le tan i pas. Sa pa bezoin fé fri, fé fri dèrièr a fon, pandan ke mi lav mon min. Ah, la gorz la troké. Mon défin marèn la touzour di amoin, in demi èr d'tan avan i manz, i fo boir in vèr dolo. Hein ? Ou koné poukoué ? Lé bon pou lèstoma, dijèr bien apré. An fézan sa, épi i koup in ti bout, la kantité ke zot sa manzé, zot la manz moin, épi sé konmsa, mégri, tu vois. La pa bezoin bonpé, pa bezoin fé sa avèk sa. Moin pa mon le truc la. La, ranpli pa plin, mèt la. Talèr la. Ah, mé moin la pa bezoin mèt bonpé si mon pla. La, i fé le bri la. La, ma koupé. Blan poulé i kui vit sa. Kan domoun i di, té la pou fé ke manzé la. Té la pou vann la manzé la. La, bin, tou lé zour fo manz, malérèzman, lé konmsa. Apré, néna in pé i fé kui. Konm nou, kan nou fé le grin, nou fé kui bokou, 1 kilo, bien 500 gram. Apré, nou zèt in ti kou d'èy si marmay an mèm tan. Apré, nou, sak nou fé, nou mèt an barkèt, mèt dan konzélatèr, koi. Mèt zis la kantité ke nou doi manzé. Olié nou, in pé d'moun i trap kou d'kouto, bam, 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 in morso i vol laba, sa i fé pèt barkèt. Non. Si zis an barkèt, té oblizé ashté. Tu vois ? Donk, alor, nou mèt zis la kantité, nou koné pou dé pèrsone, nou kont inn, dé, troi, kat pèrsone, nou mèt dan le barkèt, sé in ti barkèt. Épi, bin, apré, kan i shof, i shof zis sa. Zis la kantité. Tu vois ? La, i komans rouzi la. I mèt pa de sèl, donk. Ou bouf in pakèt sèl la. Kas lé kui, banna. Mèt amoin sa. Alor, fo pa mèt de sèl, mé moin, mé si, i fo manz de sèl, mé solman i fo manz in ti pé. Ah, fo pa manz bonpé. Apré, sa sra konm moin si manz tro. Koi ? 26 tansion. Non, la, mi vé pa de sèl la, moin. Amèn koi ? Sa ma ashté, parske sa ma ashté. Sa, na sa, mé ma ashté. Mi pé pa zèt, i konpran la. Mé moin i itiliz sa, diabétik. Ouais, bin, non, pa diabétik, moin san sèl. Di amoin, mi trap, mi dali, sort farmasi sa. Ouais. Amoin ? Mon sèl, koné ousa i lé ? Koné moin koman dans mon kari. Siav, la di sèl dedan, la di fo pa manzé. Gard dan lékran, parske parfoi i pé koup la figir. Mi di, alé, parske lé pa profésionèl, hein. Bon. Siav. Mi mèt in kuiyèr siav dan in blan poulé de 2 éro, 2 éro le blan poulé. In blan poulé, fo pa mèt tro siav, hein. Alé, pa in kuiyèr, in demi kuiyèr, in demi kuiyèr soup. Apré, si le vidéo tro gran, Facebook i vé pa pran la, ma koup ali, moin. Ou koné koman fo koup ali, ma mèt in bout, apré ma mèt lot bout. Hein ? Ma fé, anfin, ma koup ali, ma gingn mèt dési, inkièt pa Facebook. Voilà. Zis pou rouzi ali, hein ? La poin gro luil dedan, zis pou rouzi ali in ti pé le gou. Ah, pa bezoin mèt de sèl la. Apré, néna fé, sa fé mont azot. Mi plant soja, moin. Hein ? Ma fé mont azot in afèr. Avans in ti kou laba, tonm pa. Au cinéma, hein. Koman mèt sa ? Ah, non, koman mèt sa ? Non, soja ma planté la. La ou la donné. Ma mèt la, non ? Sa kout la mèt a zèrmé la ? Oui, ma mèt a zèrmé. Bien mèt. Oh. La, ti vo, sa, bonèr, ma mèt sa. Bin, regard sou le poulé. Non, dan la, na sak nouvo. Ah bin, mi sé pa. Alé la, bouz pa, bouz pa. Ah. Ouh, nou mèt isi la. Ouais, plas pou li la. Ouais, plas pou li. Lès pa lé zoignon. La, amoin, konm fé kui, na touzour in bordèl, hein. La, sa mèt pla la, sa mèt pié ba. Eskiz amoin, pas dovan kaméra. Alor, mi fé pous soja. Voilà, soja. Pousé. Trap in pé, fine nétoiyé tout sa, in. Mi trap in bon poigné. Voilà. Mi larg dedan. La, i fé an live la, la poin koupir, la poin trafik, la poin nafèr, la poin nafèr monté, monté sa, in. La, sa nétoy la rasine. Sa la pousé, poukoué ou sa anlèv sa, zété. Sé mal sa, la rasine la. Voilà, tourn alé. Fo pa ki bril la, bon. Voilà. Ali mèm fé son lo normalman. Mé solman pou èd ali, ou mèt in ti pé dolo dedan. Voilà, ma pèr la, i èd ali kui in ti pé, wa. Konmsa, lo i rékipèr in ti pé la. Sa pa fé monté, koman fé kui manzé. Talèr, va di marmay la, i di konmsa, té, koi, kréol, fo bien pa fé kui manzé. Si, tout domoun i fé kui manzé. Mé solman la, mi fé mont azot zis in ti meni pou ne pa kriy ke i kout shèr. Wa, pou ne pa kriy kou forséman dési le lay la. Wa, sé le lay dan le sizé de vidéo la. Wa, kan i fé in ti pé dolo, koman. Amoin, mi èm bien kan lé zaliman lé in pé krokan. Wa, koman i pèrd pa tro la savèr, in. Sa fé bouyi soja la, poukoué. Zanbérik la. Wa. La, kan lé konmsa la, li la fini rékipèr le ti sos soja lé dan le fon la. Mi razout le poivron ansanm lé zoignon, wa, le mélanz d'afèr la. Wa. Fo in ti pé krokan, in ti pé tann, in ti pé krokan, in. Parske le soja, normalman, ou doi manz kri, sa. Lé méyèr kri. Voilà. Pa bezoin bonpé, ti. Wa, pa bezoin bonpé, sa. Gard son koulèr, koman fini komans transparan la. Mélanz sa avèk le blan de poulé. É la, kan lé koman la, pi bezoin azout sèl, pi bezoin azout rien la. Sa mi va rokouvèr ali, parske sinon li vien vèr, si li vien vèr la, soja, pi bon pou manzé, in. Sa banna i vann aou soja la, fèy i vien vèr dan magazin la. Lé toksik sa, i trap pa ou la, mé i pé trap aou 5 an. Si zot i koné pa, mintnan zot i koné, in. Mé néna in vidéo, ma mèt dési mon mir, gardé bien, rod le vidéo. Koman i fé pou soja, i ésplik dedan. Si le soja, le fèy lé vèr, trap zèt, in. Si zot i oi dan marshé forin, na domoun i vann bonpé soja, le fèy lé vèr la. Pas a koté marmay, in, lé toksik, i trap pa zot la, i trap pa zot loin. É la bien éspliké, le sèl fason pou zot port plint, konmkoi soja marmay la, la poz azot problèm, la fé gingn azot tèl maladi, i fo le tiké. I fo le tiké, konmkoi zot la ashèt avèk moun la. Apré, fo prouvé ke sé moun la la plant sa. Konpran? Donk, dan laksion, zot sa pèrd laksion. Zot sa tonm malad pou rien. Wa? Donk, manz pa soja fèy vèr, in. Soja kan li fèy zone. Si zot i ashté, si zot i fé soja zot kaz, la gingn in ti pé la limièr, le fèy la ni vèr, zot i trap, zot i romèt dan in goni, i vann goni, i kout pa shèr, i kout 7 éro, mi sé pa koman ma fine trouvé, moin mi itiliz. É zot i romèt dan in afèr, i fé noir, rins ali, wa, o bout 4 zour, koman 5 zour, komans ni vèr ali. Trap ali, romèt ali dan le noir, rins ali bien mèm, zot va oir, an in aprémidi, zot soja va fé vni zone. Karen, va zoué. Li antann i koz, li vien gardé ousa, tousa la antann pé, in. Normal, sa. Voilà. Voilà. In poigné. Ah, momon, mi manz pa sa, moin, zoignon konmsa dési, i fo, momon, mèt la fot si momon. Fo pa itiliz ke toultan momon, in. Na moun konmsa. Fo dir lé shoz koman i lé. Ah, mé moin pa zoignon vèr, moin. Moin pa zoignon vèr. Mé ta di sa pou la santé. Ou rod le gou, oubien ou rod out santé. Lé dé i gingn pa avoir, in, i marsh pa ansanm sa, le gou é la santé la. Soi ou rod le gou, soi ou rod la santé. La plipar di tan, kan moin fé boir azot médikaman dan tan lontan la, sak la koni la. Lo médikaman lé bon pou la santé la. Lé bon gou li. Lé amèr, néna fay gou li. Donk, lé zoignon vèr. Voilà. É voilà, koman i lé. Talèr ma tir in foto de pré, konmsa i voi myé, lé pli zoli, hein. Koup lo tèt. Voilà. Mon tèt fé ri. Ma pa pèy mon cuir chevelu. La koupé. La koupé la, la. Oubien doi la koupé ? Hein ? Non, mon doi pa koup la, talèr la, la koupé. Talèr la kan ? Oh, in moman ou té par laba, té panshé. Té antrinn fé koué ? Ah bin, mi koné pi, moin, koué ou té préfèr. É la, rienk la, ou di amoin, donk ou la fé koz amoin tout le lon pou rien. Non, la pa tout, la pa. Mon doi la koupé, la mèt dovan, la koup in bout, in parti blan. Ah, la mèt le doi konmsa ? Oui. La pa koup la vidéo. Bien moiyin. Ma lès isi, koman i fé in ti, wa. Koman i apèl sa ? In blag. In ti bétizé. Itiliz sa, itiliz. Sak i itiliz pou koupé, fé bétizé, itiliz. Voilà. Dan laksion. Sa fé bat mon kèr la, té moun noir. Koman i fé ? Alor, mé pa bon pou èt imoris non pli, moin. Alor, mi présiz, parske mon péi sa di, wa, vo myé mi di avan. Voilà le ti kari. Si ou voi koman i lé, pansh in ti pé konmsa, moin i voi. Zoli, hein, avèk la limièr. Voilà. Na in ti sos desou, hein. Ti sos ton. Sak i kroi, wa. Film amoin in ti pé, mi èm bien kan i voi mon figir. Koman sa, mi èm kan demoun i voi mon figir, moin, sété. Ti sos trankil, si marmay i èm la sos. Hein ? Mé sos lézé, na koi la ? Na omoin, alé, 3 kuiyèr a soup de sos ladan. Pa bonpé. Voilà. I manz lé zèf, i manz le blan de poulé ki kout pa shèr, tout kont fé. I manz le soja ke zot i va gard mon vidéo, nana, dsi la, si YouTube. É konm banna i di, mèt in ti pous blé, mèt pa le pous dsi mon Facebook, hein. Kan sa i ariv si YouTube, la zot i mèt le ti pous blé. Na bonpé i di sa, mèt ti pous blé. Banna, parske pli ki na pous blé, pli i gingn larzan. Ah, moin avèk, gard si le vidéo, nana, mi sé pa, omoin 10 pous blé, mi gingn koué, moin avèk sa, moin. Sé pa rien, mé rod pa ki gingn larzan, moin. Larzan lé la, dan le kèr. Kan ou fé mont demoun, sé koi lé zastis ? Arèt ashté lay pou linstan, konmsa le pri i bès, sé sa le larzan. Koi ? Sé sa lé zafèr. Sé le moun i gingn larzan apré, kan sa va kout moin shèr, sé la zot va gingn larzan la, zot va ékonomizé. Voilà, moin, mi rod pa pou gingné, moin. Mi rod fé ékonomizé. Apré, nou va bonpé sir an koulèr, bann vandèr la. Té bèl gars. Asé pans ranpli zot posh. Koné, parske ma vi in foto lot zour la. Kan ou ariv la-o la, i di aou dépoz out bagaz la. Wa, parske larzan i mèt pa sa, sa. Wa. Ah, ou va gingn ashté in sèrkèy pli gro, in sèrkèy pli, voilà, in tonm pli zoli, an béton, mèt karo, tousala, mèt marb, fé zoli tout. É sa, sé zis pou la vi le bann fami kan i vien apré, konpran. Wa. Mé voilà. Bon, apré, sé zot droi osi, si zot i vé in afèr pli zoli. Mé solman, sé pou fé konprann azot, nou lé si la tèr, bin, antrèd anou, ant nou, wa, wa, pa fé gro, wa. Parske sa se pé, zot i vé gingn gro, mé zot sa pa loin dan laksion, wa, dan laksion osi, la bien pansé, kosa nou la fé, sé zot valèr, wa, bann vandèr i rod gingn bonpé la. Sé zot valèr, zot i kroi ke, wa, zot gro zozo, mé non, wa. La bonpé sa di konmsa, wa, kroi nou lé gro zozo, kroi nou bonpé larzan. Wi, mi konpran pou sak i koz, zot défann zot ka, in. Mé la bonpé la, i, wa. Donk, bann moun, wa, zot la, anou, nou tout la, sak la anba la, arèt ashté lay pou linstan. Wa, konmsa la, manz in bon ti repa, wa, tou lé zour shanj, modifi. In poivron, i kout pa shèr sa. Wa, gingn fé in meni pou plizièr moun. Domin, la prézan, néna in pé va di konmsa, wé, mé sé ou lé légim, sé ou i fo dot légim. Bin, mi kas dé fèy salad, in fèy salad par pèrsone. Mi rap, mi pran in gro karot. La, si ma rap sa, mé mi pran dé konmsa. bin, mi pran la moitié, mi donn inn, la moitié mi donn lot, le dézièm, la moitié inn, la moitié lot, mi pèrs in sitron osi, pa bezoin azout de sèl, ash in zoignon si ou vé dedan. Fé in salad su koté. Na ti krudité, ti lantré. La fé, tout kout, fo k'ou kalkil tout, na ti lantré kri, ou na le ti, na fé, na légim, na la viann, na tout dedan. Le ti sos soja, é ni ti zot i èm in ti pé pli salé. Bon, parske la, lé asé salé, in. Mé zot i mèt in kuiyèr de sos d'uit, mélanz avèk in pé dolo, alarg dedan, ou lès sèk in ti pé, konmsa pa tro de sos. Épi, bin voilà. Voilà. Marmay. Fé konmsa. Pli ke zot va ashté, mèm si lé bon marshé, néna in pé va di konmsa, ah, mi ashté rienk dé lay, moin. Ma parti marshé pou in dernié kou. Alé ashté dé lay ou. Sink zoignon, plis dé lay, dé tèt lay. 7 éro. Alé ashté, konbien i kout le kilo ? In ? Konbien i kout kilo lay la ? Sé le bann gro vandèr la, sak i ashté lay bon marshé, koman nou zot pli shèr la. Sé banna i gingn larzan. Banna i pé pa, zordi, a lèr k'i lé, i pé pa dir amoin zot la pa gingn larzan dsi Covid la. Oué, Covid la. Ogmant le pri la. Sa parèy boit konsèrv sa. Ke i vann boit konsèrv. In ? La pli i tonm, boit konsèrv i ogmant. Tomat konm pousé laba, i di, oh, ba, le tomat la ogmanté. Néna vandèr marshé forin. In foi la di amoin, la di, ou koné in afèr ? Ma di, akoz i kout shèr, moin ? Koné kosa le gars la di amoin ? Le gars la di, non, bin sa, nou koné, nou sa pèrd la semèn proshèn. Mé sé pou ratrap le pèrdi. Oué. Donk, zot i mèt shèr, konmsa, zot i gingn an avans le larzan ke zot sa pèrd la semèn proshèn. Sé konmsa i fonksionn la plipar di tan. Oué. Pa tout i fé konmsa, mé la plipar di tan, bien sir, a 80 % dé ka, i fonksionn konmsa pou le bann vandèr. Mi kritik pa pèrsone, in, mi viz pa pèrsone, mé kan mi voi bann zafèr konmsa la, oué, moin, mi lé kréol, moin. Moin, dan laksion la, mi tonm le péyèr. Mé sa pa fèrm mon boush pou di konmsa. Manz, fé, mi di, gars, fèrm out gèl, oué. Ashté out afèr, fèrm out boush, kosa sa fé kan gat nout marshé. Non, mi gat pa le marshé, moin, ma touzour fonksionn konmsa. Oué, mé lé pou ke kréol. Mé zilé zone, moin, mé pou ke kréol, i lé gagnan. Zot, zot lé an kréol, zot antrinn antèr le gars. Non, i antèr pa le gars. Zot i antèr kréol. Mé i antèr pa zot kréol, sé le moun la i nouri azot. Oué. Sa lé konm provèrb, le provèrb, in shien la, i mord pa son mèt, li. In ? Ou sa tap le shien la toultan. Mé li sort pi ou, li. In ? Sort pi ou, li, in zour. O kontrèr, li va gard ou, li fé, mèrd ou sa. Oué ? Kan li dan shomin la, ou fini pèrd dé troi tèt la, fé lintérésan, ou fé kroir ou lé gro zozo, ou fé kroir ou gingn sa tèt domoun, ou fé de fason ou gingn sa tèt domoun. Mé sé le promié vandèr la mèm, mèm dan marshé pou rien, bin, mi, zamé mi ashèt ansanm ou. Oué ? Apré, bon, néna bann vandèr, mi ashèt pa ansanm parske lé in pé shèr. Oué ? In pé shèr. Apré, bon, néna fami dan marshé pou rien, normal, mi fé vann mon bann fami. Oué. É la, sé pa pou dir ou ke mi anfons tout bann moun marshé forin, parske le tantine, son fami i travay dan marshé forin. Oué. Sé bann moun sa di. Donk, voilà. Oué, mi anfons pa pèrsone, parske néna vandèr partou dan lil. Mé solman, bann vandèr, in ti mésaz pou zot osi, arèt anfons domoun. Mèm si zot na rien a fout, zot i vé gagné kanmèm. Mé di azot bien ke, oué, le Rényoné la, li lé pa kouyon, li. Oué. Moin, sé moin mi pas le mésaz o Rényoné. Arèt ashté. Konmsa, kan tout va pouri dan le stok la, ba oué, sé proshin kou zot i vann azot pli shèr. Li va réfléshi dé foi avan. Voilà, sété le ti mésaz. É mèrsi de partaz an mas konmsa la. La Rényon, i partaz vidéo sa. Partaz an mas konmsa dési tout bann group kréol la. Konmsa, tout bann kréol i voi se vidéo la. Ok ? Alé, mèrsi. Bravo azot, si zot té ni ansanm. Ok ? Alé, konmsa, mon kamarad, sé in bo la, pa.